Kui Eesti oli kodusõja lävel. Andres Raid. See, et ajaloo kirjutavad võitjad, on tuntud tõsiasi. Siin raamatus räägitakse võitjatest, räägitakse kaotajatest, jäägrikriisist, Kaitseliidust, Eesti Kaitseväe algusaastatest. Kõnealused sündmused on leidnud väga vähe kajastamist. Eesti poliitikud eelistavad need pigem olematuks vaikida. Asjaosalistele anti võimalus avaldada oma lugu ja rääkida kõigest, mis meenub. Kahjuks osa keeldus. Mingil põhjusel keeldusid just need, kes praegu on võimul ja kellel on veel poliitilisi ambitsioone. Eellugu. 1980. aastate lõpp oli Eestis periood, mil tegevust alustasid mõnedki kodanikuorganisatsioonid. Suuremaid ja arvestatavamaid oli 4. Muinsuskaitse selts, Kristlik-Demokraatlik Liit, ERSP ja osalt ka Rahvarinde mõned tegelased hakkasid moodustama liitu või liikumist, mille sihiks oli kodanike komiteede sünd. Eesmärgiks seati Eesti kodanike registreerimine ja Eesti kongressi kokkukutsumine. Rööbiti sellega käis üsna aktiivne tegevus ka teisel suunal. Nimelt organiseeriti juba kohtadel ka Kaitseliitu. Ehk täpsemalt öeldes ei olnud tegu millegi muuga kui Kaitseliidu taastamisega. Selle tegevuse eesotsas seisis ajutise sidetoimkonna juht Kalle Eller, kes oli muide selleks volitused saanud ka eksiilvalitsuse peaministrilt Heinrich Margilt. Oma käiku Rootsi kirjeldas ta ise järgmiselt. Kaitseliidu tegevuse esimese etapi, see on talv ja kevad 1990, teetähisteks on ja jäävad kõigepealt Eesti kongressi valimiste turvamine Ida-Virumaal ning kongressi enda turvamine. See Kaitseliit aga, mis oli nende kahe asjaga hakkama saanud, oli ise paraku veel üpriski algeline ühendus ja kirju seltskond. Tema suuremaks plussiks tuleb lugeda seda, et kevadeks kattis ta oma võrgustikuga suurema osa Eesti NSV maa-alast, ulatumata Narva taha ja Petseri ümbrusesse. Suureks auguks jäi Järvamaa. Alustet oli ka organiseerimisega malevate kaupa. Samas oli muidugi liikmeskonna kirjus koosseisus väga erinevaid suhtumisi ja arusaamu Kaitseliidu põhimõtteist, ülesandeist ning võimalusist. Palju oli neid, kes nägid Kaitseliitu ennekõike korra tagajana, poliitilistes ülesannetes. Teine, mitte vähem mõjukas vool oli neid, kes nägid Kaitseliitu poliitilise aktiivi jõuna. Heaks näiteks on Lenini kuju mahavõtmine Tartus Riiamäel. ERSP ridades oli laialt levinud arusaam, et ERSP peab saavutama kontrolli Kaitseliidu üle. Arvestades tugevat positsiooni, mis erakonnal tol ajal oli rahvuslikus liikumises, seega ka Eesti komitees oli see väga tõsine asi. Teatud naiivsusest ja nii-öelda revolutsioonilisest innust toetas seega partei liikmeskonna suur osa tegelikult Kaitseliidu muutmist ERSP löögirühmadeks. Leidus muidugi neidki, õnneks küll vähemus, kes arendasid seda suunda täie teadmisega. Kui veel arvestada seda, et kõiksugu KGB ning GRU agentidel oli olnud ja oli ikka veel vaba pääs Kaitseliidu struktuuridesse, on seis ja selle iseärasus päris selge. Tekkinud olukorras seisis Kaitseliidu juhtkond väga tõsiste probleemide ees. Põhimõte oli selge. Kaitseliit kui militaarjõud peab jääma väljapoole erakonna poliitikat. Ta on poliitiline jõud vaid selle sõna üldisemas riigi ja ühiskonna kaitse tagamise mõttes. Ei saanud lubada riigis sellise olukorra kujunemist, kus erakondade vägivallastruktuurid oleksid hakanud rivaalitsema või koguni vaenutsema. Rahvarindel selline struktuur juba oli. Ka kristlike poliitikute seas idanes mõte luua omagi vägivallaüksus.
ERSP püüe saada vastloodud Kaitseliitu oma otsese mõju alla oleks sellise olukorra lõplikult vormistanud. Jäi üle võimalus toetuda ikka ja endiselt ning senisest veelgi selgemini eksiilvalitsuse juriidilisele põhjale ja autoriteedile. Otsustasime võtta vahetu kontakti. Õnnestus saada Soome viisad. Läksime. Mina ja Peeter Ilus. Ilus oli seigelnud välismaadel, õppinud mõnda aega Soomeski. Tal oli tutvusi nii Soomes kui ka Rootsis ja Ameerikaski väliseestlaste seas. Soomes Helsingis peatusimegi ühe rahvuslase, hõimuliikumise entusiasti ning paremäärmusliku poliitiku tööruumides. Nõnda nimetatud lokaalis. Hiljem sai see mees Eesti valitsuselt kaasabi eest iseseisvuse taastamisel mingi autasu. Meie polnud ainsad, kes temale toetusid. Meie jaoks oli oluliseks asjaolu, et mees oli pärit Vaasast ja tal leidus seal palju sõpru ning mõttekaaslasi. Jõudsime Vaasasse ning võtsime ühendust meile soovitatud inimestega. Lepiti kokku meie toimetamine Umeå, soome keeli Uumaja sadamasse Rootsis. Veel saabumise õhtupoolikul tegime kindlaks kahtlase isiku, kes oli meid jälginud Tamperest alates. Raske öelda, oli see Soome enda Suopo, Soome kaitsepolitsei, agent, kes koostöö raames Vene eriteenistustega meid jälgis, või oli tegu otse KGB soomlasest agendiga. Igal juhul libisesime järgmisel hommikul tema vaateväljast. Saime end sättida ka Vaasa linna sadamasse, mis teatavasti asub linna enda ees saarel. Seal toimetati meid nii-öelda köögiukse kaudu laeva ning köögipoolel olime varjul seni, kuni laev oli otsad lahti andnud. Siis sulandusime lõbusõitjate ning kooliõpilasist ekskursantide lustakasse massi. Olime seks korraks idabloki haardest väljas. Uumajas istusime hilja õhtul Stockholmi rongile ja sõitsime läbi valge põhjamaise Rootsi pealinna. Stockholmis otsisime üles Peeter Ilusa sealsed tuttavad ning libisesime sisse Eesti majja. Sel hetkel polnud me täiesti kindlad, et seda maja ei jälgita ja et jälgijaid pole hoiatet meie kirjeldustele vastavate isikute võimaliku saabumise eest. Seal õnnestus kokku leppida meie vastuvõtmine valitsuse poolt. Meid võttis vastu peaminister presidendi ülesannetes Heinrich Mark ja temaga kaasas oli minister Mihkel Mattiisen. Esinesin härra Margile. Härra president, Eesti Kaitseliit on taastatud. Mõlemad mehed võtsid kohe valvel seisangu, kuigi Margi näost paistis mõningane üllatus. Mattiisen vastupidi oli sedamoodi, nagu oleks ta seda just oodanudki. Jutuajamised kestsid veel järgmiselgi päeval, seejärel õnnestus Ilusel ja mul edukalt meri ületada. Jõudsime segamatult Turu linna ning olime sellega taas legaalsel pinnal. Näib, et mitmekarvalised agentuurid kaotasid meid tõesti korraks silmist. Loomulikult oli neil seksajaks, kui olime Eestis tagasi teada meie käigust eksiilvalitsuse juurde ja küllap ligilähedaselt teati ka tulemusi. Kuni selle käiguni oli nende ridade kirjutaja Kaitseliidu ülema ajutine kohusetäitja. Seespeale olin täieõiguslik Eesti Kaitseliidu ülem. Agentuuride ja muude vastutegevus muutus sestpeale. Rakendati teisi meetodeid ja vahendeid. Ajutise sidetoimkonna koosolekul andis Eller teada, et Kaitseliidu taastamine on legaliseeritud ja tutvustas ka üldisemalt teistele ajutise sidetoimkonna liikmetele oma eksiilvalitsuselt saadud volitusi. Inimesed mõtlesid tol ajal juba suhteliselt julgelt. Kaitseliidu taastamist kui sellist ei olnud kuskil kahtluse alla seatud ja juba toona nähti ette võimalikke segadusi, mis kaasnevad NSV Liidu üsna kindla lagunemisega. Selles mõttes nähti Kaitseliidu rolli võimaliku võimuvaakumi saabudes. Kaitseliidu taastamise ideesse suhtusid üsna skeptiliselt. Võiks isegi öelda vaenulikult need, kes toetasid perestroika ehk riiklikku liini ja Eesti iseseisvust NSV Liidu koosseisus ega soovinud Eesti riigi taastamist restitutsiooni ehk järjepidevuse alusel.
Viimaste arvates pidid Eesti kodanikeks saama kõik Eestis elavad inimesed ja need kaks eri suhtumist olid täiesti selgelt jälgitavad. 1989. aastal tehti veel ka katseid koondada inimesi rühmitustesse, mille tegevust võiks tähistada sõnadega militaarselt mõtlev ühistegevus. Moodustati mitmesuguseid spordiühinguid. Ühega neist, nimelt sõjalis-sportliku seltsiga Tarapita, oli seotud ka Kalle Eller. Ühing tegutses põhiliselt Tartus. Keilas moodustati noortemeeste kaitseühendus, mis põhiliselt tegeles sellega, et aitas neid noori mehi, kes ei tahtnud minna teenima ikka veel siin viibivatesse okupatsioonivägedesse. See noorte kaitseühendus koosnes põhiliselt noortest meestest, keda ootas teenistus okupatsiooniväes. Ja otsesõnu oli tegemist organiseeritud kõrvalhoidmisega iga Nõukogude kodaniku aukohusest. Neid noori otsiti muidugi taga, kuid osa saadeti sugulaste taludesse kas või talu- või metsatöödele, osa suudeti sokutada väljakaevamistöödele, ajaloolaste, arheoloogide juurde. Neis kohtades küll palka ei makstud, ent söök ja varjualune oli priid ning kõrvale aatekaaslaste seltskond, mis juba iseenesest kujutas väärtust omaette. 1989. aastal Nõukogude armeesse minek oli juba võrdlemisi küsitava väärtusega ja Keila omad ei läinudki. Paljud siiski läksid, eeskätt muidugi ähvarduste tõttu ning harvad ei olnud juhud, kui noori kutsealuseid käidi kodudest taga ajamas sõjaväepatrullidega. Etteruutates võib öelda, et hiljem tuli osa poisse pulla peale just Tartust. Taskus kutse Nõukogude armeesse koos ähvardusega sattuda ilmumata jätmise korral 5 aastaks vanglasse. Sellistele kutsetele oli alla kirjutanud ei keegi muu kui toonane Tartu sõjakomissar Ants Laaneots ise. Eksiilvalitsusel oli selles protsessis suur osa, sest seaduslikku riigivõimu toona Eestis ju ei olnud. Tuleks meenutada, et Eesti oli toona okupeeritud. Eestis kehtisid okupatsioonivõimude seadused. Toompeal istuv seltskond, ülemnõukogu, oli kõigi siinsete inimeste ja okupatsioonivägede esindajate valitud. Tema enda koosseisu kuulus okupatsioonivägede esindajaid ning selles mõttes oli täiesti selge, et ülemnõukogu oli okupatsioonivõimu teostav organ. Iseküsimus on muidugi see, kuidas see kogu NSV Liidu lagunedes käitus. Kui suurt initsiatiivi või otsustavust keegi üles näitas. Selge oli, et kodanike komiteede sünnile seisid vastu nii see kogu kui ka teised võimu just nimelt teostavad struktuurid. Sealhulgas nii Eestimaa kommunistlik partei kui ka liikumine perestroika toetuseks ehk Rahvarinne. Viimane suhtus muide eitavalt ka Kaitseliidu taastamisse. Nii näiteks arvas Edgar Savisaar kui Rahvarinde juht Rahvarinde esimesel kongressil 1988. aastal. Teise osa inimeste nostalgia püüab samuti ajalugu tagasi pöörata 1939. aastasse. Veel parem 1938. aastasse. Neile on iseloomulik see, et nad ei näe vormi taga sisu. Soovitakse igal juhul taastada riiklik iseseisvus, mõistmata, et rahvaste enesemääramisel on väga erinevaid vorme. Rahvarinde eesmärgiks on saavutada uus sisu, mis väljendub vabariigi suveräänsuses, evies, humanismis ja demokraatias. Mismoodi me seda aga teoks teeme, sõltub konkreetsetest oludest ja need on määratud poliitiliste realiteetidega. See teist liiki nostalgia on südamelähedane ka mõnele Eesti noortegrupile, kes ei usu, et suveräänsust on võimalik realiseerida teisiti kui iseseisva riigina. Kes ei usu, et üle tsentraliseeritud liitriigist võib saada suveräänsete riikide liit. Nad ei usu, et praegune ühiskonnakorraldus suudab neid tulevikus kaitsta, aga neil on elada veel palju aastaid ja seepärast on loomulik, et nad püüavad endale kavandada paremat tulevikku. Intervjuus Tõnu Kõrdale ajalehes Maaleht 5. mail 1988 ütleb Savisaar.
Teiseks tuleb silmas pidada, et rahvarinne luuakse perestroika toetuseks. Kuna perestroika teel asus esimesena partei, siis järelikult on rahvarinne loodud ka partei toetuseks. Arvan, et praktilises tegevuses kujuneb rahvarinde üheks põhiülesandeks kõigi jõududega aidata kaasa NLKP 14. parteikongressi otsuste kiiremale elluviimisele Eesti ENSV-s. Eesti komiteed seevastu sooviti näha puhtana igasugusest kommunistliku mineviku taagast. Linnart Mälli sõnavõtust Eesti kongressi esimesel istungjärgil 11. märtsil 1990 loeme, tsiteeritud Eesti kongressi stenogrammi põhjal. Valdav osa eestlasi on õnneks ausad ja jäid eemale NLKP-st. Tahaks, et Eesti komitee tuleks üdini aus. Selleks peaksid sinna kuuluma üdini ausad inimesed. Muidugi ei ole need, kes kuuluvad või kuulusid NLKP-sse, üdini halvad. Paljud neist on head inimesed, paljud ausad, paljud arenevad aususe suunas, kuid siiski astumine parteisse, mis Eesti rahvale nii palju kannatusi tõi, ei ole puhas tegu ja ka praegu välja astumine sellest nõrgast ja väetist parteist ei ole kangelastegu. Seepärast paneksin ette. Eesti kongressi saadikud, NLKP liikmed ja sealt välja astunud inimesed. Aidake kaasa, et Eesti komitee saaks ausate inimeste ühenduseks. Ärge kandideerige Eesti komiteesse ja kui teid sinna esitatakse, siis taandage end. See oleks suureks sammuks aususe poole ja me täname teid, kui te seda teete. Ka muinsuskaitse roll oli kahtlemata suur. Tolle aja kohta oli seegi ju julge samm, et keskenduti põhiliselt monumentidele, nende märgilisusele, nende taastamise ja püstitamise vajadusele. Koguti raha ja allkirju, otsiti purustatud ausammaste asukohti ja saavutati selles edu. Siit kasvas välja sõjaajaloolaste selts, mida esindasid põhiliselt Rein Helme ja Hannes Valter, kelle lähenemist ja arusaamu iseloomustas kõige paremini ehk Värska põhjalaagri mälestuseks püstitatud mälestusmärk. Selle monumendi kohal lasub aga kahtlemata üks suur küsimärk. Kui okupatsioon ikka algas 1940. aastal, kuidas sai siis veel 1941. aastal olla seal Eesti kaitseväe põhjalaager? Kuidas siin Nõukogude okupatsioonist nii suure kaarega mööda mindi, nagu poleks seda olnudki? Milleks jäägerkompaniid vaja oli? Miks üldse hakatakse riigi iseseisvudes looma mingisuguseid kaitsestruktuure? Ilmselt on maailmas üldse vist vaid üks riik, millel pole oma sõjaväge, ja see on Island. Ometi ei takista see tal kuuluda NATOsse. Muidugi oleks huvitav teada, kui palju tasub Island selle kuulumise eest, kui üldse tasub. Ja selles mõttes on hämmastavad Eesti poliitikute jutud sellest, et ilma vähemalt 2% kuulumiseta sisemajanduse koguproduktist pole meil sellelt organisatsioonilt suurt midagi loota. Iseseisva riigi tunnuseks klassikalises mõttes on aga oma sõjaväe olemasolu. Riigi eripärast lähtuvalt on erinevad ka arusaamad ja kaalutlused kaitsejõudude vormeerimisel, nendele sisu ja vormi andmisel ning nende ideoloogia kujundamisel. Nende sõjaväeliste struktuuride tõhusus on eluliselt tähtis ning nende ülesehitus peaks saatma kokkuhoid ja mõistlik majandamine, mis omakorda ei lähtu mitte mingitest ulmelistest fraasidest, vaid reaalsetest oludest ning nendega kaasnevatest võimalustest. Kust oli Eesti tulemas? Teate, et kunagi muinasajal olid mingid malevad, mis pidasid võitlust kas vaenlase või vastasega. Oma sõjavägi tuli moodustada ka esimese maailmasõja lõppedes, kui Vene impeerium lagunes. Eeskätt just seetõttu, et oli vaja tõestada iseseisvuse võimalikkust ja reaalset saavutatavust. Tervel iseseisvusperioodil olid Eestil kaitsejõud olemas. Nende ülesehitus oli suhteliselt lihtne. Ühelt poolt tugines see professionaalsetele sõjaväelastele ja ajateenijatele, kellest moodustus arvestatav reserv.
Oli ka vabatahtlik ja ühiskondlikel alustel toimiv riigikaitseline struktuur, Kaitseliit. Nõukogude Liidu lagunedes tekkis taas võimalus iseseisvuda ja loomulik oli suundumus ning tahe teha seda juriidilise järjepidevuse alusel. See tähendas otse loomulikult ka Kaitseliidu taastamist sellisena, nagu ta kunagi oli. Eelmine Kaitseliit, mida tuli hakata taastama, oli olemas vaid mälestustes. Leidus palju dokumente ja elas veel neid, kes olid kuulunud kas Kaitseliitu või selle eriorganisatsioonidesse. 90ndate algul olid nad selgelt eas, mis ei lubanud enam aktiivselt tegutseda. Küll aga said neist Kaitseliidu meelsuse ja juriidilise järjepidevuse kandjad. Nõukogude võim oli teadlikult kõigepealt laiali saatnud just Kaitseliidu, kuna see kujutas endast suurimat potentsiaalset ohtu ja erinevalt sõjaväest korjatigi talt relvad ning lõpetati tegevus. Sõjaväega oli hoopis teine lugu, kuna seda sai mõneti kontrollida. Kasarmeeritud väeosade juurde sai alati paigutada kontrollivad inimesed või organid, kes võisid alati jälgida ja sageli ka tagada sõjaväelaste käitumise nõutud moel. Samamoodi võisid nad tagada vandetõotuse andmise uuele režiimile ja meeldib see meile või mitte, seda kõike 1940. aastal ka tehti. Sisuliselt samast hetkest, mille Eesti Kaitsevägi andis uuele võimule vandetõotuse ja sellega seoses leppis asjaoluga, et on ENSV ning ühes sellega ka kogu NSV Liidu ühise kaitsestruktuuri osa. Ei saa enam kahjuks rääkida sõjaväest, mis oleks olnud Eesti kui suveräänse riigi enda oma ja seisnud tema rahva huvide eest. Eesti Kaitseväe staatus oli täielikult muutunud. Pea kõik tegevteenistuses olnud sõjaväelased vandusid truudust tööliste ja talupoegade riigile, tema juhile Jossif Stalinile. Ja selles mõttes on ka ekslikult räägitud Eesti ajaloo ühest kurvast seigast, kui Venemaa vanglates hukati Eesti ohvitsere. Hukatigi, kuid juba vandetõotuse andnud ohvitsere, kellest selle aktiga seoses olid automaatselt saanud Nõukogude ohvitserid, kelle puhul rahvus enam mingit rolli ei mänginud, nii et kui oleks räägitud endistest Eesti ohvitseridest, oleks kõik selles mõttes täpne olnud. Kas see vanne anti vabatahtlikult või tehti seda oma tahte vastaselt, ei ole põhimõtteliselt olulinegi, sest sõjavägi ei käitunud sõjaväena. Ta vahetas lihtsalt poolt ja selle kohta on selge, samas üsna õõvastav sõnagi olemas. Reetmine. Kas toona oli üldse mingeid muid lahendusi või võimalusi? Selle üle võib teoritiseerida. Samas on Poola ohvitseride massijaud Katõnis ehe näide ühelt poolt selle kohta, et ohvitseri vanne ja au midagi ikka maksab. Ja teisalt au säilitamise hinna kohta. Kindlasti polnud ka Eestis olemas vaid üht möödapääsmatut võimalust. Kindlasti oli neid rohkem. Nüüd siis taas, kui tekkis võimalus Kaitseliit taastada, oli kohe selge, et see peab olema rahvaalgatuse korras taastatav nii-öelda Eesti-aegne struktuur. Sellega sooviti teistele näidata, et ollakse reaalselt iseseisvumas. See oli tahte väljendus ühelt poolt ja konkreetne tegevus teiselt poolt. Ja mõlemal juhul baseerus see rahva püüdlustel. Igatahes olid mehed valmis võtma kätte relvad ning võitlema oma taastamisele kuuluva riigi ja iseseisvust igatseva rahva ees. Selgelt vastu seisid sellele need jõud, kes olid omal ajal osalenud näiteks Kaitseliidu laiali saatmises. Tõsi küll, mitte isiklikult, kuid toimetasid endiselt neis organisatsioonides, kes seda laiali saatmist ja hilisemaid repressioone oli juhtinud. Ka ametlik võim vastandus sellele tegevusele üsna avalikult ja siiani võib taas teoritiseerida selle üle, kas oleksid Eesti Vabariigi Kaitseliitu pidanud kohe asuma juhtima veel ikka ka okupatsioonivõimude teenistuses olnud punaohvitserid. Laulev revolutsioon oli käimas, rahvustunded laes ja võib vaid ette kujutada okupatsioonimundris meest rahva ette ilmumas ning seletamas, et kohe saab kõik korda.
Eesti Vabariigi taastamise ideest haaratud inimesele see lahendus kahtlemata ei sobinud. Ja siin oli ka juriidiline külg täiesti olemas. Eesti Vabariigi kodakondsuse seadus oli nimelt selline, mis keelas Eesti Vabariigi kodanikul astuda teise riigi sõjaväeteenistusse. Ning selle rikkumise tagajärjeks oli Eesti kodakondsusest ilmajäämine. Meile jääb nüüd siia veidi tõlgendamisruumi. Oli see teenistus sunniviisiline või vabatahtlik? Näiteks Prantsusmaale reisides võib ju ka ühineda Prantsuse võõrleegioniga. Kuid selleks ajaks jääda oma riigi kodakondsusest ilma. Kaitseliidu taastajate seisukoht oli, et sel viisil kodakondsusest ilma jäänud isikud ei saa juhtida Eesti kaitsestruktuure. Samamoodi ei saanud olla toona teise riigi kodanikust presidenti või peaministrit. Punaohvitseride kahjuks rääkis veel üks seik. Vabariigi taastamises oli kõigil võimalus kaasa lüüa ja tõestada, mis mehega oli tegu. Kuid enamjaolt hoidsid nad kas kõrvale või töötasid otseselt vastu. Tõsi, oli ka vastupidiseid näiteid. Võetagu või Aarne Ermus, kelle kohta arvati ühiselt, et tema kodakondsuse võiks küll taastada, sest niipea kui iseseisvumisprotsess algas, lahkus ta Nõukogude struktuuridest ja oli pealegi ka Kuperjanovi pataljoni esimesi rivijuhte. Kaitseliidu ja kaitsejõudude mõttelise taastamisega tehti algust aga juba 1987. aastal. 1990. aastaks jõuti hiljem jutuks tuleva Järvakandi klaasivabriku klubis toimunud taasasutamiskoosolekuni. Seega ei osatud toona küll rahvuskaaslastelt, kuid siiski okupatsioonijõudude vabatahtlikult teenima läinud ohvitseridelt erilisi aateid oodata. Kodakondsusseaduse juurde veel korraks naastes on vast oluline seik seegi, et juriidilises mõttes ei peetud eksiilvalitsus kuigi tegevaks või aktiivseks ja piirduti tema kui järjepidevuse hoidja ning kandja rolliga. Kuid siiski on see eksiilvalitsus teinud muudatuse just selles samas kodakondsusseaduses. Nimelt põgenes suur osa Eesti Vabariigi kodanikke siit Nõukogude okupatsiooni eest ja avaldas hiljem soovi võidelda kommunismi vastu mõne muu riigi relvajõududes. Ja pole mingi saladus, et võideldi nii Koreas, Vietnamis kui ka mujal. Neis tingimustes ei jäänudki eksiilvalitsusel suurt midagi muud üle, kui võtta vastu otsus, millega lubati astuda teise riigi relvajõududesse. Ilma, et seejuures kaotataks Eesti kodakondsust. Küsimuseks ilmselt jääbki, kas eksiilvalitsuse härrad lasid toona endale mõtteski tulla ette olukorral, kus keegi rahvuskaaslastest läheb teadlikult ja vabatahtlikult teenima Eestit okupeeriva riigi relvajõududesse ning koos sellega saab temast kohe ka kollaborant. Selles mõttes on arusaadav, et vastavat klauslit Nõukogude armee kohta sinna otsusesse ei lülitatudki. Teine arusaam, mis on omandanud peaaegu dogma staatuse, on see, et räägitakse tihtipeale ka nõndanimetatud esimesest Eesti Vabariigist, kus otse loomulikult teenisid ka tsaari armeesse kuulunud eestlased ja selles mõttes tundus ja tundub tänini paljudele üsna loomulikuna, et miks siis nüüd Vene vägedes teeninud ohvitserid ei sobi. Vahe on aga üsna oluline ja suisa olemuslik. Sest enne 1918. aastat mingit Eesti Vabariiki olemas ei olnud. Ja selles mõttes polnud tsaari Venemaa Eesti Vabariiki kunagi okupeerinud. Peeter I sai need maad rootslastelt. Need omakorda sakslastelt ja poolakatelt, need taanlastelt ja nii edasi. Kuid kunagi polnud Eesti riiki. Loomulikult olid kohalike hõimude jaoks need kõik vallutused. Kuid õiguslikke hinnanguid andes peaks säilitama täpsuse. Kontekstis, kus me räägime Eesti Vabariigi olemasolust, oli tsaari armee ohvitseril ja Nõukogude ohvitseril selles mõttes selge vahe sees. Ja küsimus ongi selles, et kui Nõukogude ohvitserid, kes seisid sellesama Eesti sõjaväe hävitamise juures, tulevad juhtima Eesti riigi taasloodavaid relvajõude, siis kuidas ikka on lood nende lojaalsuse ja aatelisusega?
kuidas nende CV ikka kõlbab? Argumendid kõlblikkuse kohta pidid olema ikka väga tugevad ja igasugune niisugune otsus väärinuks kahtlemata eraldi käsitlemist. Kuid toona polnud ju ühtegi struktuuri, ei luuret ega vastuluuret, mis võinuks selliste asjadega kompetentselt tegeleda. Loomulikult oleks selline tegevus eeldanud analüüsi, mingeid võimalikke erilepinguid. Ja loomulik on ka ootus, et iga sellise juhtumi korral oleks riik andnud eraldi loa okupatsiooniarmee sõjaväelaste rakendamiseks uutes tingimustes. Vahel on hea mingeid tendentse võimendada, sest siis on suundumisi ja võimalikke arenguid paremini näha. Siingi kontekstis võiks ju öelda, et kui riigil on vaja sõjaväge vaid lennujaamas kõrgeid külalisi vastu võtmas, siis saaksid lavakapoisid selles ilmselt paremini hakkama. Õpetatud tõsine pilk, hoiak ja veenvus, mida veel tahta. Ja oleks kindlasti ka odavam, kui oma armeed üleval pidada. Aga selline butafooria tekibki just eeskätt siis, kui juhtimine pole õigetel alustel. Juhtimisest ja juhtimisotsustest sõltub relvajõududes aga kõik. 1939. ja 1940. aastaks polnud kaitsejõududes ühtegi jao ega rühma ülemat. Kompaniist või pataljonist rääkimata, kes oleks andnud korralduse loobuda allumast, arreteerida näiteks võimul olev seltskond, kes kõigi märkide järgi tegeles just riigi reetmisega ja vajas korrale kutsumist kuni tribunali alla andmiseni välja. Maailmas on selliseid asju ju tegelikult palju juhtunud, et sõjavägi pole mitte ainult julgeolekut tagav jõud, vaid võib riigis selle juhtide reeturlikkuse tõttu võimu haarata ja hoolitseda selle eest, et põhiseaduslik kord ning riigi julgeolek oleksid tagatud. Sõjavägi peabki olema niivõrd tark, erudeeritud ja organiseeritud, et saaks vajadusel hakkama ka riigi juhtimisega. Meil kardetakse sõjaväge ja sõjaväelisi nagu tuld. Neis nähakse ullikesi, kes ilma poliitikute suva ja kontrollita mitte millegiga hakkama ei saa ning kuidagi ei taheta näha seda, et sõdur on kõigepealt just oma riigi patrioot, kes toimetab oma parimas usus ja teadmises ning on vajadusel valmis selle eest ka oma elu andma. Kui stabiilses arengus võib tõesti militaarstruktuuride esindajaid kuskil kõnetoolis või otsustuskodades olla veider vaadata, siis eriolukordades on see enam kui loomulik. Ja Eestis oli situatsioon paraku just selline. Riik kui selline ongi olemas oma rahva kaitseks. Ja ükskõik milline see riigi mudel ka ei oleks, sel tuleb kaitsta just oma rahva toimetulekut, järjepidevust, jätkusuutlikkust ja turvatunnet. Küsimus polegi ju laias laastus selles, kas riigi eesotsas seisab politseinik, raketivägede major või seksuaalvähemuste esindaja. Tähtis on see, kuivõrd hästi ta oma ülesannetega toime tuleb. Põhimõtteliselt peab sõjavägi välistama riigi reetmise või selliste lepingute sõlmimise, mis pole riigi huvides. Ja heaks näiteks võiks olla siinjuures kas või Türgi. Teadupärast lahutati seal religioon riigist ja Türgi on vabariik. Sellest hoolimata on seal olemas kindralite komitee, mis vaatab läbi parlamendi otsused. Ja sellel komiteel on vetoõigus juhtuda, kui riigi huve ilmselgelt rikutakse. Ülaltoodud kontekstist lähtuvalt on hõlpsam jälgida ka Eesti iseseisvumise tegelikku käiku. Sest siin olid ühelt poolt olemas iseseisvusele organiseeritud jõud ja teisalt oli olemas ENSV valmis ja isegi funktsioneeriv struktuur, kuhu kuulusid isegi ministeeriumid ministritega eesotsas, välja arvatud kaitseminister. Ning just sellega olid niinimetatud nõukoguliku järjepidevuse pooldajad pisut kimpus. Nad nägid oma vaimusilmas loomulikult pilti, kus sõjakomissariaatide töötajad ja sealsed Eesti soost nõukogude ohvitserid hakkavad edasi toimetama. Loomulikult saavad rajoonide sõjakomissariaatides lihtsa nimevahetuse käigus kohe riigikaitseosakonnad. Ja asi ongi lahendatud, mis tähendas seda, et need inimesed olid ja jäid tegutsema ning isandav vahetus oli loomulikumast loomulikum nähtus. Toonane iseseisvusliikumine välistas sellise stsenaariumi
ja ka enamik taastamisele kuuluva Kaitseliidu pealikest sai aru tõsiasjast, et tegemist oli ennekõike just okupatsiooniarmeega, et komissariaatide töötajad on Eestis toime pannud kuritegusid ja repressioone, sundides okupeeritava riigi kodanikke astuma okupeeriva riigi armeesse ja jälitades kordusõppuste sildi all võimule ebalojaalset kodanikke. Alates 1988. aastast hakkasid sundmobiliseeritud Genf 49 liikumise kaudu oma sõjaväepileteid komissariaatidesse tagasi saatma, andes sellega märku sellest, et neil pole selle väega enam mingit pistmist ja veelgi enam, demonstreerides sellega oma meelsust. Paljud toonased poliitikud, kes tegutsesid nii ENSV ülemnõukogus kui ka loodavas Eesti kongressis, ei saanud sellest probleemist aru ja see oli suhteliselt mõistetav. Kuna neile oli see suisa pähe taotud, et sõjaväelane on nagu mingi masin. Ükskõik mis keelt ta kõneleb või mis meelt ta on, peaasi, et käsku täidab. See, mida sõjaväelane tegi varem, polnud nende jaoks oluline ja sõjaväelast nähti ikka pigem nõukogude anekdoodi juhmakavõitu tegelasena kui isamaalise, haritud ja aatelise isiksusena. Siit lahknesidki kaks arusaama. Kas luua tõesti isamaalised relvajõud või siis luuakse Eesti Vabariigi restitutsioonile suisa vaenulike arusaamadega väed. Lõppkokkuvõttes muutis rahvuslaste tegevus ka neid vastupidiste vaadetega vägesid oluliselt paremaks, sest olgugi, et konjunktuurselt haarati küll võimupositsioonid, kuid päris omatahtsi enam toimetada ega käituda ei saanud. Nad olid eeskätt just tänu jäägritele sunnitud ajama selja sirgemaks, käituma rahvuslikumalt, vajadusega tõestada rahvale, et ka nemad on väljas nii-öelda õige asja eest. Ka tänasel päeval on Eesti suhteliselt väikese arvuline kaitsevägi siin-seal kiitust teeninud, ka rahvusvahelises ulatuses. Ja on üsna tõenäoline, et midagi on sellest ajast ka rahvuslikust algest sinna idanema jäänud. 1989. aastal valmistuti Kaitseliidu taastamise suuremaks üldkoosolekuks, mis peetigi Järva kandis veebruaris veel enne Eesti Kongressi valimisi ja seal anti Kalle Ellerile volitused asuda Kaitseliidu taastamist reaalselt juhtima. Algas põhikirjaline protsess. Elleri meeskonnal oli ajutine põhikiri ja see kätkes muidugi teatud raskusi. Teadupärast oli iseseisva Eesti Kaitseliidu põhikirjas igal pool rõhutatud, et see organisatsioon on tihedalt seotud valitsusega. Ent 1990. aasta veebruaris ei saanud seaduslikust Eesti valitsusest veel juttugi olla. Eraldi tuleks esile tõsta kaks märgilise tähendusega dokumenti, mille koostasid needsamad jõud, mis moodustasid kodanike komiteede liikumisel. Esiteks oli laialt levinud deklaratsioon, mis fikseeris olemasoleva olukorra ja teiseks pöördumine just kodanike komiteede liikumise toetuseks. Toonane julge mõtlemine lubas juba ka kavandada Eesti Vabariigi taastamist just restitutsiooni ehk järjepidevuse alusel. Paljudele hakkas nii-öelda kohale jõudma tõsiasi, et nad on Eesti Vabariigi kodanikud isegi hoolimata sellest, et nad pole Eesti Vabariigis kunagi elanud. Nõukogude kodaniku staatus osutus peale surutuks ja vägivaldseks ning inimesed hakkasid seda mõistma. Valitsus oli toona ikka veel ENSV oma. Seda juhtis Edgar Savisaar ja 1990. aasta veebruariks oli see just nimelt enda toetuseks moodustanud ka rahvarinde. Ning see ei toetanud Kaitseliidu taastamist mitte kuidagi. Vastupidi, hakati moodustama rahvarinde turvateenistust Andrus Ööveli juhtimisel ja sellega võis täheldada kahte täiesti erinevat liini. Kodanike komiteede liikumine ühelt ja rahvarinne teiselt poolt. Eesti restitutsioon ühelt pool ja liikumine perestroika toetuseks teisel pool. Kahtlemata kuulus rahvarindesse inimesi, kes unistasid oma riigi just nimelt taastamisest, kuid nüüd retrospektiivis on eriti hea vaadata ja selgelt näha, mis sai Edgar Savisaarest. Marju Lauristin, Tiit Made, Enn Põldroos, Heinz Valk
ei ole ju tänaseks päevaks enam ammu oma kunagise kumiiri liitlased. Ja neid on teisigi ning see viitab ilmselt sellele, et Rahvarinde sees mängiti õige mitut mängu. Rahvarinde lugu on muidugi teema omaette. Organiseeriti see ju ülalt alla. Neil olid valla telesaated ja muud tribüünid. Nad tekkisid kuidagi kahtlaselt ühtaegu nii Balti riikides kui ka Gruusias ja Ukrainas. Nad olid ju kõik liikumised just nimelt perestroika toetuseks ja võib-olla oligi lihtsalt tegemist katsega NSV Liidu kuidagi valutumalt reformida. Kui iseloomustada poliitilist olukorda just selle kandi pealt, siis oli tekkinud kaks vastandlikku joont. Rahvarinde ja kodanike komiteede liin, mis sisuliselt ei olnud ainult erinevad, vaid lausa vastandlikud, ehkki sellest ei armastatud toona ega armastata ka praegu eriti kõva häälega rääkida. Rahvarinne oli suhteliselt turvaline. Turvaline süsteem kõikvõimalikel võtmepositsioonidel olevatele inimestele, kuna see ei tähendanud vastuollu minekut NSV Liidu muutmise põhimõttega. Vaid hakati rääkima sellest, mida Lenin oli öelnud, milliseid võimalusi pakub tegelikult Nõukogude isegi olemasolev konstitutsioon ja püüti neid võimalusi ka praktiliselt kasutada või vähemalt retoorika oli selline. Oma sisult ei olnud see aga midagi muud kui Nõukogude Liitu parandav tegevus. Sõnavabandust lisandus ka tegelikult. Mõtted läksid julgemaks ja Rahvarinde endagi sees tekkis mitu hoovus, milles julgemad olid tegelikult ühel lainel Kaitseliidu taastajatega. Tuletage meelde kas või Heinz Valku, Hardo Aasmäed, Rein Taagepere, neid oli teisigi. Kõrvalt jälgis protsessi Vaino Väljas, kes oli toodud Eestisse välismaalt Nõukogude diplomaatia teenistusest Karl Vaino asemele. Kõik need asjad olid otse kui juhtunud kogemata, mida oli siis ja on ka praegu raske nimetada kokkusattumuseks. Toosama Vaino Väljas kutsus Valgevenes kohale Ants Laaneotsa, kes asus Tartu sõjakomissariaadi etteotsa seniste vägagi ebapopulaarsete juhtide asemele. Teiseks põhjuseks oli kindlasti ka see, et tolleks ajaks oli üliõpilaste suhtumine nii Nõukogude armeesse kui ka sõjalisse algõpetusse ülikoolis muutunud pehmelt öeldes tõrjuvaks. Praktilise sõjakogemusega igati sõjaväelaslik Eesti päritolu Laaneots pidi need pinged maandama. Laaneots ise ei varjanudki oma saavutusi ajast, mil ta juhtis Nõukogude väekoondist Etioopias, kus ta peale praktilise tegevuse oli veel ka diktaator Mariami sõjaline nõuandja ning osales Eritrea provintsis nii-öelda sisekonflikti lahendamiseks. Tegelikkuses võitles Eritrea iseseisvuse eest ja Ants Laaneots väitis ajakirjanduse vahendusel, et need mustad kindralid ei taibanud sõjapidamisest midagi ning tegelikult juhtis just tema pea kogu sõjategevust. Siinjuures on üks huvitav seik. Nõukogude ideoloogia, eksport Etioopiasse tõi kaasa isegi selle, et Addis Abebasse ehitati Moskva kongresside palee täpne koopia, mis pidi sümboliseerima kahe riigi vankumatut ühtsust. Toonane ajakirjandus käsitles peamiselt uuendusmeelsete ja vanameelsete kommunistide vastasseisu ning seetõttu valgustati toimuvat kas ühe või teise nurga alt. Nende inimeste tegevus ja arvamused, kes olid seotud Eesti kongressi ettevalmistamisega, eriti välja ei paistnud. Võrdlemisi huvitav oli, et toonastest ülemnõukogu saadikutest said hiljem vägagi tuntud poliitikud. Mainime kas või Mart Laari või Kaido Kama. Siseheitlus agenes ka ülemnõukogu sees. Ilmus selline sõna kui poliitika tema algses tähenduses ja võidujooks võimule, mis hakkas üha reaalsemana paistma. Läks üha raevukamaks. Tegelik iseolemise idee hakkas juba siis üha enam kujunema loosungiks ja ülimaks sihiks sai juba mainitud reaalne võim. Perestroika periood oli selleks eriti soodne aeg. Sai võimalikuks nõukogude ja välismaa ühisfirmade asutamine. Tuletagem kas või meelde Estcompeximi,
mille etteotsa sai kiirelt ei keegi muu kui Andrus Ansip. Tekkisid kommertspangad, millest tuntum oli kindlasti Tartu Kommertspank, mille pankroti järel, pankroti haldur oli taas Andrus Ansip, asutati pea samade varadega Hansapank. Tagantjärele võib muidugi spekuleerida, kuid see võis olla ka tänaseks laialt kasutuses olev jokkpoliitika algus. Nimelt oli juba toona veider, et Tartu Kommertspanga varad ületasid pangale esitatud nõudeid, aga ometi kuulutati välja pankrot. Samad probleemid kerkisid suuresti esile ka kodanike komiteede liikumises. Tunnetati seda, et peatselt võib avaneda võimalus, kui mitte otseselt võimule saada, siis vähemalt sellele lähemale igatahes. Eriti käis see nende kohta, kes, olles küll seotud kodanike komiteede liikumisega, olid juba kas ülemnõukogus või olemasoleva võimuga muidu lähedastes suhetes. See võis olla ka koht, kus puhas idee Eesti Vabariigi taastamisest sai paljude jaoks äriplaaniks ja sestap ei saanud ka Eesti kongressist rääkida kui mingist homogeensest seltskonnast või massist. Paljude jaoks kujunes põhiliseks saada võimule, hakata valitsema ja kujundada elu selliseks, nagu see meil tänasel päeval juhtub olema. Millele tugineti? Nii Rahvarinde tiib kui ka Eesti Kongressi tiib jooksid võidu ühele ja samale ning selleks ei olnud ei rohkem ega vähem kui väliseestlaste usaldus. Mõlemad selgitasid üksteise võidu väliseesti ringkondades. Kumb neist kahest on suurem rahvuslane või kumb neist on isamaalisemalt meelestatud. Nende seltskondade esindajad reisisid Kanadasse, USAsse ja Rootsi. Need olid pea katkematud reisid. Väliseesti seltskond polnud kuigi jõukas ja rikkam osa ei kiirustanud sugugi just rahaliselt toetama kumbagi tiiba tervikuna. Pigem toetati ühe või teise isikuga seotud liini. Nii tekkisid eriti head sidemed Edgar Savisaarel ja Harri Männilil, kes oma staatuse ja maailmavaate tõttu võiks küll kuuluda hoopis teise maailma ja hoopis omaette liin oli Pätsi Tõnissoni liin. Need kaks olid väliseestlaste hulgas vastandlikud leerid, kus nii omavaheliste keeruliste suhete kui ilmselt ka KGB tegevuse tõttu oli suudetud üksteise suhtes küllaltki palju umbusku külvata ja praegu võib vaid entida, et ega sellist olulist ja tuntavat abi väliseestist polegi olnud. Samuti tuleb tõdeda, et ühtegi võimekat liidrit siia ei tulnud ja vestlused mitme heas usus siia tulnud majandusmehega on vaid kinnitanud, et suurimaks pettumuseks neile osutus siinse võimuladviku isiklik saamaimu, ametnike ostetavus ning printsiibitus. Võib muidugi rääkida Hain Rebasest ja Jaan Manitskist, kuid viimane oli ju sisuliselt tehniline minister ega kandnud endas mingit nii-öelda Eesti ideed. Ta ei kuulunud ärimehena välismaalgi mingisse poliitilisse rühmitusse ega teinud siinse olukorra kohta ka muidu kõva häält. Mida siin kuulda oleks olnud? Siia ei jõudnud mingitel põhjustel ka kindlasti tark ja kompetentne Sir Barbo Austraaliast. Kuulduste järgi ta siinset seltskonda lihtsalt ei usaldanud. Loomulikult on ka objektiivseid faktoreid, võtame kas või aja. Need 3. või 4. põlvkonna eestlased, kes vanuse poolest oleksid siia suurepäraselt sobinud, olid juba hoopis teistsuguse vaimulaadi ja maailmavaatega ega pühendunud juba seetõttu. Omaette panuse tegid mõlemad tiivad ka Ameerikas resideerunud konsulile Ernst Jaaksonile. Võrdlemisi tähelepanuväärne on, et eksiilvalitsus peeti suhteliselt teisejärguliseks ja konsulit peeti olulisemaks. Pragmaatiliselt võttes tuligi nii välja, et eksiilvalitsus kandis tuimalt järjepidevust. Sel polnud aga raha, mida sellelt oleks võidud taotleda. Eksiilvalitsus tegi küll arvestatavaid jõupingutusi ja komplekteeris 1989. ja 90. aastaks enda ministrite nii-öelda postid, mis olid seni olnud täitmata. Veel tekitati selline institutsioon nagu sõjaminister ja selle portfelli sai endale Jüri Toomepuu.
kellel oli kaitsejõudude ja Kaitseliidu kogu järgnenud ülesehituses täita üsnagi tähtis roll. Paraku kaktspidine. Algul pandi talle vägagi suuri lootusi, kuid alates selles, kui ta otsustas osaleda Riigikogu valimistel, oli ta valmis koostööd tegema ükskõik kellega, alates Arnold Rüütlist ja lõpetades Kalle Elleriga. Kas tal ei olnud raha, õnne või isu, igatahes riigikaitseline tegevus jäi tema puhul tagaplaanile. 1992. aastal läks ta valimistele Eesti Kodaniku nimelise valimisliiduga ja sai seal rekordilised 17 häält. Kaasa viis ta terve hulga selle parteiga liitunud juhuslikke inimesi, mis andis ka kohese tagasilöögi. Ta partei lagunes pea kohe. Temaga liitunud isikud, näiteks Rein Helme, hüppasid otse kohe teistesse poliitilistesse paatidesse ja Toomepuu ise jäi opositsiooni ning hüüdjaks hääleks kõrbes. Jällegi ette tõttetes tuleb öelda, et võtmekoht oli siiski pärast putši, mil sõlmiti kokkulepped Kelami ja Ülemnõukogu vahel, mille tulemusena Ülemnõukogu nimetati lihtsalt ümber Riigikoguks ja see jätkas, nagu poleks vahepeal midagi juhtunud. Hakati välja töötama uut põhiseadust ja nende peatükkide juures, mis käsitlesid riigikaitset, oli konsultandiks Kalle Eller, endine Kaitseliidu ülem ja Kaitsealgatuskeskuse juhataja. Loogilisse ritta tagasi tulles järgnes Järvakandi koosolekule esimene praktiline tegevus, milleks sai Eesti Kongressi kaitsmine või turvamine Ida-Virumaal. Eesti Kongressiga oli selleks ajaks liitunud ka palju neid, kes algul olid olnud perestroika pooldajad. Eesti Kongressi ettevalmistus oli liiga massiline ja võimas ning osa rahvarinde tegelastest ei tahtnud sellest rongist mingil juhul maha jääda. Eemale jäämine ei tundunud neile tol hetkel kuidagi kasulikuna ja kodanikuna säilis ju ka edaspidi perspektiivis võimalus kaasa rääkida. Kongress peeti 2 päeval. 1990. aasta 13. ja 14. märtsil ning turvamiseks kaasatud paarisadat Kaitseliidu liiget juhtis Lembit Tõns. Relvastus polnud mingisugust, puudus ühtne riietus ja tunnuseks olid vaid Priit Herodese välja töötatud kollased käesidemed, mis kahjuks ei sarnanenud Kaitseliidu kunagiste valgete käesidemetega. Tehniliselt nägi see niimoodi välja, et eelmisel õhtul võeti kongressi toimumise koht, Estonia kontserdisaal, enda kontrolli alla, sest ikka oli ju olemas võimalus provokatsioonideks. KGB, miilits ja muud organisatsioonid olid ju toona veel kõik olemas ja täie tervise juures. Tõns käitus selles olukorras nagu tavaks saanud. Pakkudes toona ka kongressi välja kujunenud liidrile Tunne Kelamile saatemeeskonda. Kuid Kelam loobus sellest. Siiski jälgiti Kelami kodu Saturni tänaval, üsna tähelepanelikult. Jälgijate sõnul käis seal võrdlemisi vilgas tegevus ning liiklus oli üsna tihe, kusjuures uksest sisse ja välja käis võrdlemisi üllatavaid tegelasi, kes selle kongressi ideega küll kuidagi ei oleks pidanud sobima. Võib-olla peitus siin ka põhjus, miks Kelam saatemeeskonda ei tahtnud, sest peale ihukaitse funktsiooni oli meeskonnal ju veel teinegi otstarve, näidata persooni olulisust ja positsiooni. Samas oleks see aga oluliselt piiranud kaitstava privaatsust. Sellel kongressil kogunesid esimest korda ühe katuse alla nii rahvarinde kui ka kodanike komiteedi inimesed ja seetõttu käis organiseerimise juurde ka kompromiss, mille kohaselt Kaitseliit turvas kongressi nii sees kui ka väljast. Ja rahvarinde turvateenistuse mehed said olla siis otseselt lava juures ja ka koridorides. Turvateenistuse mehi oli Andrus Ööveli juhatuse all oma 10. Kaelas olid neil sekspuhuks valmistatud ketid, mis kaudselt meenutasid isegi Saksa teise maailmasõja aegseid ketikoerte rekvisiite. Ööveli mehed olid ülikondades ning kaitseliitlased nägid pigem välja habemike külameestena ja ega toona polekski endast lugupidav linnamees Kaitseliitu maakatega mesti kippunud.
linnamehed tegid toona juba äri ja vahemaalt pärit külameestega kärises riikliku jõukuse suurendades iga päevaga. Linnameestel oli ses mõttes ka lihtsam, kuna seadused ei toiminud, maksuametit ei olnud ja tulevik näis üsna roosiline. Siiski viibis kongressil ka 4 mundrikandjat. Need olid 4 neiut, kes moodustasid tehnilise sekretäriaadi ja keda vahemärkusena kutsusid sõjaajaloo seltsi tegelased sõjaajaloost vestlema, omades aga toona alaealiste suhtes hoopis teisi kavatsusi. Kaitseliidu ja Rahvarinde turvateenistuse vahel mingeid konflikte ei tekkinud, küll aga valitses ehk nähtamatu konkurents ja ega üksteist eriti ei sallitud, kuna kaitseliitlaste jaoks olid need turvamehed lihtsalt võmmid. Osa neist isegi toona miilitsas tööl, mis ei olnud ju sisuliselt ka midagi muud kui okupatsioonivõimu repressiivaparat, millega paljudel oli küllaga ebameeldivaid kogemusi. Nad olid riigi rahastatud ning toetatud seltskond ja toona oli see Nõukogude riik. Kongressi valimistel kandideerisid ju ka sellised figuurid nagu Marju Lauristin ja Edgar Savisaar, kes mõlemad osutusid ka valituks ja osalesid kongressil. Sel viisil tulid kongressiga kaasa ka need, kes olid sinnamaani kongressi eitanud. Kongressi saavutuseks tuleb kindlasti lugeda Eesti komitee asutamist, mis pidi tegutsema kongresside vahelisel perioodil ja viima ellu neid põhimõtteid, milles kongressil kokku lepiti. Komitee juurde moodustati kaitsetoimkond, mille juhiks sai Enn Tarto ning mille tööst püüdis osa võtta ka Kaitseliit. Kuigi teguseks see kogu aga ei kujunenud. Tegemist oli ühiskondliku organisatsiooniga, ent inimesed vajasid eluks ka maiseid asju ning ajast ja tahtest jäi puudu, nagu ka võimalustest neid asju ühildada. Kokkusaamised toimusid põhiliselt sündmuste põhiselt, milleks võis olla sünnipäev või kui kuskil midagi tähelepanuväärset juhtus, siis püüti seda kiiresti arutada. Mingeid plaane või strateegiaid ei arutatud. Ühe sündmuse juures tuleks teha aga väike peatus. Selleks oli Lõšenko ja tema mõttekaaslaste marss Toompeale, mille peale Edgar Savisaar rahvast appi kutsus. Raadio vahendusel kuulsid üleskutset ka paljud oma igapäevatööd tegevad kaitseliitlased, kes enam või vähem organiseeritult koos muu rahvaga Toompeale kogunesid. Suures rahva hulgas provokatsioonidega kaasa ei mindud, kuid mulje jäi küll selline, et kogu see asi oli kuskilt kontrollitud ja võib-olla isegi organiseeritud, kuna kõik käis otse kui stsenaariumi järgi. Kaitseliidu liikmed on seda hiljem vägagi põhjalikult analüüsinud ja enim tõenäolisena näib tõesti võimalus, et see oligi valitsuse organiseeritud, saavutamaks Edgar Savisaarele suuremat poolehoidu ja usaldust. Sest nagu paljudel muudelgi juhtudel ei järgnenud korratustele uurimisi, sanktsioonidest rääkimata. Põhjusi sellisteks järeldusteks on rohkemgi ja pealegi on see maailmas üldlevinud praktika. Kaitseliit oli toona olemas, kuid Edgar Savisaare valitsus seda ei toetanud, vaid selle asemel moodustati kodukaitse, millele saadi riiklik toetus ja seegi oli üks Lõšenko mässu tulemus. Veidi lihtsustades ei olnud Nõukogude süsteemist pärit kodukaitse ega restitutsiooni järgiv Kaitseliit, küll mitte otseses vastuseisus, kuid esindasid siiski 2 eri maailmavaadet ja poliitilist ambitsiooni. Kaitseliidul ja kodukaitsel oli oluline vahe. Kui Kaitseliitu organiseeriti, püüti talle anda rangelt militaarne suunitlus, et selle alusel vormeeruks tulevikus ka sõjavägi. Kodukaitse oli otseselt politseilik, täpsemalt miilitsalik, sest paljudel sinna kuulujatel oli miilitsatöö taust. Kuni tänase päevani eelistavad Eesti poliitikud millegipärast võmme sõjaväelastele. Üldise suhtumise kohaselt on võmmijuhid palju olulisemad kui nende sõjaväelastest kolleegid. Eelarve on võmmidel kõvam, nad on märksa edevamad ja neile loodud võimalused on igas mõttes laiemad. Siin on aga oma ratsionaalne iva ka. Kui võmmid peavad oma töö iseloomu tõttu eeskätt tegelema just sisemise korra tagamisega, siis sõjavägi on tavapäraselt suunatud välisohuga toime tulemisele ja selle vastu seismisele.
See näitab ka tihtipeale ära, kumba ohtu peavad võimukandjad suuremaks. Kui meenutada De Gaulle'i naasmist vabastatud Pariisi, hingas ta ju kergendunult, kui sai aru, et võmmid on talle lojaalselt, tulevad temaga kaasa. Kuna ENSV-s oli samuti aukartust äratav ja arvestatav siseministeeriumi organisatsioon koos kõigi allharudega, siis peeti väga oluliseks neile mingi sillapea ehitamist, mis võimaldaks neil üle tulla uude aega. Selleks ajaks oli enamikul, ka ülemnõukogu liikmetel selge, et Nõukogude Liit lakkab olemast. Impeerium laguneb ja tuleb hakata leppima Eesti Vabariigiga. Eesmärgiks sai oma näo ja mõtlemise järgi kujundatud organisatsioonide toomine nüüd juba uude olukorda. Väliselt küll reformituna, kuid tegelikult samasugusena kui sisult, meele kui ka mõttelaadilt. See puudutab sõjakomissariaate, miilitsa ja KGB organeid, prokuratuuri, kohtunikke ja nii edasi. Kaitseliidu esimene avalik marss läbi Tallinna linna sai teoks 1990. aasta üldlaulupeo ja tantsupeo ajal. Kurioosne küll, kuid pidu oli pühendatud ENSV 50. aastapäevale. Sel peol osales Kaitseliit juba suuremas koosseisus, relvastamata nagu tsiviilüritustel ikka. Vormi ei kantud ja eraldusmärkideks olidki taas juba tuntud kollased käesidemed. Kaitseliidu tegevust juhtis peol Lembit Tõns, kes resideerus lauluväljaku läheduses staabibussis, mille oli hea meelega laenutanud kohalik kekk. Üldse ilmutasid toona paljud riigiettevõtted head ja soovi suhtumist ning nendega asju ajada oli tavaliselt sulaselge mõnu. Kui tantsupidu otsa sai, siis marssis Kaitseliit läbi linna lauluväljakule esimest korda rivi korras. Ja see avaldas pealtnägijate ja osavõtnute endi kinnitusel rahvale suurt mõju. Lauluväljakul aga ilmnes jällegi omamoodi rivaliteet kodukaitsega, mis oli pandud valvama nii-öelda külaliste sektorit, kus istusid tähtsamad külalised, eeskätt välismaalased. Tegemist oli ju ikka endiselt ENSV-ga, kus välismaalaste käitlemisel olid oma kindlad reeglid, milles püüti ka seekord kinni pidada. Kokkuleppe välismaalaste turvamise kohta olid ilmselt sõlminud organisaatorid Ilmar Moss ja umbes 60 kodukaitsjat olid sekspuhuks ka kohale kutsutud. Ettevalmistuste käigus kohtus Tõns ka Ööveliga ning lepiti kokku, et igasuguste võimalike ja võimatute provokatsioonide vältimiseks ei kasuta kumbki pool mingeid mundrielemente. See tähendab, ollakse erariides ja eraldusmärgiks on mingi käeside. Laulupidu algas ja niinimetatud övelistid ilmusid välja sinistes särkides ning sinistes pükstes. Sellest kandsid kaitseliitlased Tõnsile ka ette ja Öövel vastas järelpärimise peale, et mingeid mundreid ju polegi, on vaid ühtmoodi rõivad. Kodukaitse oma funktsiooniga seal väliskülaliste sektoris hakkama ei saanud, sest osa lahkus teadmata suunas niisama ja nõnda juhtuski, et korraks oma kohalt lahkunud välismaalane leidis naastes oma koha pealt juba kellegi kohaliku. Kaitseliidu Keila malevkonna liige Andrus Keevallik püüdis selles kujunenud olukorras ka Öövelile ette kanda, kuid viimane vältis kokkupuudet tuntud ja tugeva Keevallikuga. Öövel põgenes ta eessõna otseses mõttes ja Kaitseliidul ei jäänudki muud üle, kui paluda kodukaitsel lahkuda ja antud ülesandeid kuni peo lõpuni ise täita. Kokkuvõttes kukkus kõik kenasti välja. Üles oli pandud ka korjanduskastid, kuhu kogunes erivaluutad Soome markadesse ümber arvastatuna oma 4-5 000 marka. Rahast sai aga omamoodi vaidlusküsimus, nagu tavaliselt ikka, ja need Kaitseliitu tulnud inimesed, kes Kalle Elleri juhtimisega ühel meelel polnud või olid ekstra Kaitseliitu saadetud organisatsioonis eespoolt õõnestama, tekitasid sellest tüli küsimus. Tõsi küll, ametlikult seda organisatsiooni ju ei olnud. Kaitseliidu ametlik registreerimine ENSV-s ei tulnud ju kõne all, ega olnud ka mingit õiget raamatupidamist. Samas oli muidugi olemas kassa,
olid ka pidevad kulutused ja terve hulk inimesi juhtkonnast oli sinna pannud ka väga palju oma isiklikku raha. Bensiini tuli osta, isegi olukorras, kus tanklad olid kütusest tühjad. Sisemine opositsioon pani Elleri meeskonnale süüks, et too olevat kontrollimatu, teeb mida tahab ja nii edasi. Kaitseliidu toonast kirevust ja arvu silmas pidades polnud selles ka midagi imelikku. Inimesi oli igasuguseid ja vastuvõtt oli suhteliselt vaba kõigile. Kaitseliit hakkas kujunema rahvamassi organisatsiooniks ning oli täiesti ilmne, et sinna infiltreeriti inimesi, kes olid kindlad juhised ja ülesanded saanud. Organisatsiooni arendamise asemel pidi kogu aeg tegelema sisetülide lahendamise ja muude asjadega, mis sisuliste küsimustega tegelemise võimatuks muutis. Neis tingimustes andis Artur Ratas Kaitseliidu ühele juhtfiguurile Lembit Õnsule selgesti teada, et Kaitseliit peab olema parteiline organisatsioon, kuhu tuleb võtta vaid ERSP liikmeid, kopeerides sellega sihtasutust või teab mida veel. Ometi oli selge, et mingit parteilist eelistust toona olla ei saanud. Arvestada võis pigem külameestega, kes vajadusel olid valmis ka lööma, mitte vaid partei koosolekutel loosungitega vehkima. Ka Kaitseliidus hakkasid domineerima just parteilase tüüpi isikud kõige erinevamatest poliitilistest ringkondadest, sest horisondil terendus šanss võimule pääseda. Ja need tegelased hakkasid seal igaüks oma partei asju ajama. Isegi toonane miilits võis ju olla õige mitmepalgeline. Ta võis olla ju nii TPI lõpetanud karjäärivõmm ja kujuneda lurjuseks. Samas võis olla ka mõni küla operatiivvolinik, kes oli täiesti oma poiss. Väga raske oli mingitki selektsiooni teha ja oleks toona Eesti Kongressi tiib olnud nii palju tugev, et oleks enda alluvusse kasva ajutiselt saanud operatiivse Kaitseliidu, oleks asjalood kujunenud ilmselt sootuks teistsuguseks. Hoolimata sellistest taotlustest jäi Kaitseliidul see saavutamata. Kogu aeg hõljus õhus küsimus, kellele Kaitseliit lõppude lõpuks allub. Küsimusi oli seinast seina. Alates sellistest nagu kuulge, Mark on ju Rootsis, Eller siis juhib või? Kuni sellistini, et toome puuja Ameerikas, see ju kaugel ning põhiliselt oli küsijate eesmärgiks saavutada kompromiss siinsete võimumeestega. Lembit Õns ajas küll Keila malevkonna pealikuna Keila malevkonna asju, kuid täitis samas ka Harju maleva pealiku kohuseid. Temaga võttis ühendust kohaliku töörahva saadikute nõukogu esimees Anti Oidsalu ja tegi ettepaneku. Anname teile relvad ja mis oleks, kui moodustaks teist politsei eriüksuse. Militaarorganisatsioonist jäi asi taas kaugele. Ja selleks, et saaks Kaitseliitu kasutada korra tagamiselt riigisiseselt, soositi igati kaitseliitlaste astumist abipolitseinikeks. See oli samm politseiriigi tekkimise poole ja hilisemas ajaloos võis selgelt täheldada sama. Et näiteks pärast niinimetatud pronksiööd soovitati kaitseliitlastel saada ka abipolitseinikeks.